Mae Penrhyn Llŷn yn fraich o dir sydd yn ymestyn allan i ddyfroedd cythryblus Môr Iwerddon, ac yn gwbl agored i ddylanwad y systema tywydd pwerus sy'n cael ei gyrru ar draws yr Iwerydd yn rheolaidd. I'r miloedd o bobl sydd yn ymweld â'r ardal i gerdded ar hyd y llwybr arfordir yn flynyddol, mae'r golygfeydd dramatig, y clytwaith o gynefinoedd a'r amrywiaeth o fywyd gwyllt maent yn ei gynnal yn cynnig profiad arbennig ac unigryw. Ymysg y trysora naturiol sy'n ffynnu ar hyd yr arfordir, mae amrywiaeth o floda gwyllt a gwelldiroedd amlrywogaeth i'w gweld o'r Gwanwyn i'r Hydref bob blwyddyn, sy'n creu clytwaith lliwgar o amgylch yr arfordir sy'n wledd i'r synhwyra. Os yw'r tiroedd yma'n cael eu rheoli'n effeithiol, yna mae'r rhimyn arfordirol sydd yn amgylchynu'r Penrhyn yn medru cynnal amrywiaeth o blanhigion a blodau gwyllt sydd yn ffynnu mewn amgylchedd hallt ac agored. Beth mae pobl ddim yn ei sylweddoli wrth iddynt gerdded drwy'r cynefinoedd arbennig yma yw'r rheolaeth tir gyfalus sy'n angenrheidiol i sicrhau bod yr ecosystemau yma yn ffynnu, a'r gwaith sy'n cael ei wneud i ehangu'r rhimyn o dir sydd yn gyfoethog mewn bywyd gwyllt o amgylch yr arfordir. Mae Partneriaeth Llŷn sydd yn bartneriaeth rhwng perchnogion tir, cyrff cadwriaethol a ffermwyr ym Mhen Llŷn yn cydweithio i geisio gwella rheolaeth tir yn yr ardal a chreu gwydnwch ac amrywiaeth o fewn ecosystemau. Un o'r prif weithgareddau'r y ffermydd sy'n cymryd rhan yw ceisio ehangu'r rhimyn arfordirol a gwella'r rheolaeth ar yr anifeiliaid ar y ffarm mwyn i diroedd arfordirol sydd yn llawn blodau fedru goroesi. Mewn rhai ardaloedd, mae diffyg pori yn arwain at wellt hir, mieru, rhedyn a geithyn yn gorchuddio'r tir gan atal yr amrywiaeth o flodau gwyllt rhag tyfu. Ar y ffermydd yma, mae pori gyda gwartheg, defaid neu gyffyla ar adegau penodol o'r flwyddyn, yn enwedig yn y gaeaf ac ar ddechrau'r Gwanwyn, yn holl bwysig. Mae'r anifeiliaid yn cael ei symud o'r rhimyn arfordirol yn ystod mis Ebrill a Mai, gan atal i'r blodau gwyllt ac amrywiaeth o wellt arfordirol dyfu. Mae cyflwyno tan adeiladedd fel cafnau dŵr, gwaith ffensio a giatia mochyn ar hyd y llwybr arfordir yn ogystal â ffynelu dehongli sy'n rhoi gwybodaeth i'r cyhoedd am y gwaith yn holl bwysig i wireddu'r newidiadau yma mewn rheolaeth tir. Mae'n bwysig hefyd sicrhau bod cŵn o dan reolaeth mewn ardaloedd ble mae anifeiliaid yn pori. Mewn lleoliadau eraill ar yr arfordir, mae'r dwyster pori yn rhy uchel drwy'r flwyddyn sydd yn atal blodau rhag blodeuo. Gall hyn arwain at ddirywiad mewn cyflwr llethrau arfordirol, gyda erydiad tir a lleihad amlwg mewn amrywiaeth rhywogaethau yn yr ecosystem. Yn yr ardaloedd yma, mae Partneriaeth Llŷn yn ceisio ehangu'r rhimyn arfordirol, drwy symud terfynau a ffensio i leihau'r pwysau pori ar gyfnodau pan mae'r planhigion yn blodeuo yn y Gwanwyn. Ar fferm cwrt ar gyrion a Bydaron, mae cloddiau prif wedi cael eu codi i leideunu'r rhimyn arfordirol, sydd yn caniatáu ddulliau rheoli tir gwahanol fedru cael eu mabwysiadu mewn caeau oedd o'r blaen yn cael eu ffermio'n ddwys yn agos i'r clogwyn. Mae'r newidiadau yma mewn rheolaeth yn caniatáu'r glaswelltir arfordirol a blodau gwyllt ffynnu, gyda buddion pellgyrhaeddol i'r dirwedd ehangach drwy gyfoethogi'r ecosystem sy'n cynnal cyfoeth o bryfed, adar ac anifeiliaid ar draws yr arfordir. Mae mamaliaid fel y sgwarnog, adar prin fel y frân goesgoch sy'n bwydo ar bryfetach yn y prif ac yn maw yr anifeiliaid sy'n pori yn gyffredin yn Llŷn. Mae'r cynefinoedd yma yn gartref i'r pen melyn lliwgar a llu o greaduriaid rhyfeddol. Gwyfynod fel y bwrned chwesmotyn, chwilo teigr gwyrdd sydd i'w gweld yn sgrialu ar hyd llwybr yr arfordir, a rhywogaethau prin o wenyn fel y saer wenyn mawr sy'n nythu o dan ddaear, na ellir ei gweld unman arall ym Mhrydain. Mae'r amrywiaeth o rywogaethau yn y glaswelltir arfordirol yn dod â buddion ehangach i'r system ffermio. Maent yn medru gwella iechyd yr anifeiliaid,
gyda llawer o rywogaethau yn cynnwys priodweddau meddyginiaethol. Mae gen rhai rhywogaethau, fel pys y ceirw, wreiddiau dyfnach sy'n cloi nitrogen yn y pridd gan ei wneud yn fwy gwydn yn ystod cyfnodau sychder mawr. Tro mae rhywogaethau gwell sydd â gwreiddiau byr sy'n gyffredin mewn system a ffermio dwys yn gwywo. Mae'r cynnydd aruthrol mewn pryfetach, adar ac anifeiliaid sy'n deillio'r ffordd yma o reoli tir yn gwneud y system ffermio yn fwy gwydn i bla, parasitiaid ac afiechydon. Gyda'r argyfwng amgylcheddol a newid hinsawdd yn broblem sydd bellach angen sylw ar fryder, mae'n bosib ail-gyflwyno bioamrywiaeth drwy ehangu'r gwelldiroedd arfordirol naturiol ym Mhen Llŷn. Mae cyflwyno datrysiadau sy'n diogelu'r dreftadaeth amgylcheddol a chreu system amaethyddol hyfyw sy'n diogelu'r amgylchedd naturiol a'r bobl ma'n ei gynnal am genedlaethau eto yn hanfodol bwysig. Felly pan dych chi allan yn cerdded ar hyd y fordir gwyllt Pen Llŷn, cofiwch gymryd amser i werthfawrogi'r clytswaith o gynefinoedd arbennig ac ystyried y gwaith sydd yn mynd i fewn i'w cynnal. Maent yn drysora naturiol, fydd gobeithio yn parhau gael ei rheoli a'i ehangu ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. Mae'r cysylltiad rhwng y tirwedd, y bobl, yr iaith a'r diwylliant yn rhywbeth gwerthfawr y dylem ei barchu a'i drysori a'i drosglwyddo i genedlaethau'r dyfodol. Mae'r prosiect Ecoamgueddfa yn annog cydweithio agos i sicrhau bod yr ardal yma yn parhau gynnal cymunedau bywiog, gwydn a hyfyw sy'n fodlon rhannu eu treftadaeth a diwylliant gyda phobl sydd yn ymweld â'r ardal.